жігіттер ертең таразда концерт қоймақшысыңдар. Жалпы дайындық қалай? Жалпы жаман емес. Иә, жақсы. Жақсы дайын. Ертең барамызда барынша тырысып, не қаламыз, өзіміз барамызды дегенге дайынбыз. Таразға барамыз, бірінші рет барайын деп отырмыз. Ең бастысы меніңше егіздермен бәріміз бірінші рет Тараздың егіздермен бірінші рет көрсеміз, танысамыз, ең басты атмосфера деп ойлаймын. Сол атмосфера көріп жатсам. Тараз, егіз, күтіңдер. Күтеміз. Окей.